Ruido extraño en el molino. El liner aflojado es el problema. Liner desprendido golpea el cuerpo. Desgaste rápido, baja productividad. Manejo de emergencia. Detener máquina. Revisar pernos de fijación. Apretar pernos aflojados. Reemplazar piezas deformadas, rotas. Colocar arandelas antideslizantes en instalación. Evitar aflojamiento en funcionamiento. Inspeccionar y apretar periódicamente. Liner estable. Productividad alta. Mensaje privado para obtener plan completo de operación y mantenimiento.